Kemana el dapat rumah juragan gua lu kudu permisi. Aduh. Bang, sebelumnya Aye mohon maaf Bang kalau kedatangan saya sama rombongan nggak berkenan di hati abang sekalian. Sebelumnya Aye ucapin Bang bibit dikulum dikunye-kunye. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Aye datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, di sini masalah terima masalah gampang, tapi gua belum tahu apa maunya. Maksudnya? Abang kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Abang kalau ada niat datang rombongan di sini, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang dari tadi berdiri di sini nggak tahu maksud dan tujuannya? Gak tahu gua, Bang. Bang, ada siang tentunya ada malam. Ya. Ada rembulan, ada matahari. Lantas. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam, nggak mungkin nih. Abang yang anterin kemari. Lantaran siapa lu bilang? Perawan. Bang, abang kagak salah tanam ari-ari, tapi tuh sayang kagak ada lampunya. Baik. Abang kagak salah nih datang sama rombongan kemari, tapi tuh sayang perawan udah nih dia yang punya. Waduh. Siapa yang punya? Nih dia. Buset, sendok semen. Bang, juragan gue cuma nitip, Bang. Iya. Burung dara, burung serinti. Iya. Burung dara tidur diklonin. Jadi begitu. Kalau cinta dia udah di hati, bahaya mati dilakonin. Oh, jadi lu tetap berkeras. Berkeras, Bang, apa boleh buat? Bang, terakhir kali gue bilang, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali lu kudu masak. Baik. Di sini punya palang pintu kagak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin, Bang, persyaratannya. Oh, jadi rombongan masuk kudu ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Bang, cari paku-paku berkarat, tolong pilihin buat dikiloin. Oh, jadi begitu. Abang sebutin punya syarat, tugu Monas. Nih, juragan bawain. Siapa, Bang, yang bawa? Lu yang bawa biar tambah konten. Jadi abang pengen tahu syaratnya. Iya. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mate lu cari menantu. Baik. Lu pasang kuping sama rombongan terang-terang nih ada penjago sini satu persatu. Oh, jadi syaratnya kudu robohin palang pintu. Iya, Bang, lu takut lu pulang lagi. Bang, anak monyet. Iya, lu bilangnya monyet. Buset, gua pantun. Oh, lu pantun sial. Bang, anak monyet mencari kutu. Iya. Cari kutunya di atas batu. jadi gitu. Jangankan palang pintu. Bom, diinjak sama juragan gua jadi tahu. Wah, mau lihat, Bang, model jawara Nih, Bang. jawara gua. Bang. Oh, jadi lu ya Allah kutu monyet. Ini kutunya nih. Siapa lu bawa monyet? Kasih unjuk dong. Kita mau dengerin gua punya pantun. Bang, ada sabut tak kudu ada jalan lah. Ada buah udah pasti ada kembangnya. Begitu. Bang, sebelum ayo nunjukin kebolehan, gerakin badan sebagaimana mestinya. Bapak, tuh baru buahnya belum bijinya. Biji apaan? Biji lu gua congkel. Buset, biji buah. Wet, buset. Gedor-gedor aja. Asam urat gua kamu. Waduh, gak asam urat. Ya kebacok. Buset. Jawara gua, Bang, 3 hari 3 malam di dalam hutan. Ternak monyet. Monyet lagi, monyet mulu dari. Oh, matiin, matiin. Besok jam ulang tahun. Aduh. Iya. Bang, Oi. kan gua minta jawara. Apa ban ketek yang lu bawa? Beketek. Bukan Bang Ketek. Lantas. Pori-pori badak. Sama lagi. Lebih parah udah kena gampang. Bang, lu dengerin. Bang, kompak-kompak dari situ. Lubang hidung gua mancingin. Lantas. Bang, coba-coba lu maju. Lubang hidung lu gua mancingin. Bitch. Lu jago, Bang, kecil lubang hidung gua. Gua jago. Bang, lu dengerin, Bang. Iya, gua Jampang dengerin. si jago dulu kumis melintang dada berbulu. Lantas. Bang, lu jadi jago nggak tau malu. Artinya? Di mana warung utang lu? PA lu yang bareng. Awas, gede. Bang, jawara gua nih, Bang. Nonton Iya. dangdut orang mati dia. Aduh. Jam bunuh. Gua di salon. Gua pengen ngomong boleh kabur, tak kabur, Bang. Iya, kenapa? Jawara gua terus-terus begini. Batu aja kebocain. Oh, batu kali. Batu. Batu apaan? Batu es. Gila. Lantas cair. Batu. Jaso belum ketemu tandingannya. Belum, Bang. Ketemu tandingannya. Lawan ya, Ari. Bang, kembang sepatu merek jambu, robek satu, tolong jahitin. Jadi begitu. Abang jawara dari kampung situ. Nih, jawara juragan bakal adepin. Waduh, lu berani banget. Jago. Bang, nih golok gue golok tajam. Iya. Paginya diasah, siangnya di gerinda. Buset, cakep Jangan banget bilang golok. lu gua kebangetan kejam, mendingan lu pulang daripada bini lu jadi janda. Janda. Bahaya banget. Bang, japrak calon camat, semua orang tentu pada hormat. Rasa-rasanya omongan abang sombong amat. Nyari, nyawa abang yang bikin tamat. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu, Bang, bismillah awalan kate. Alhamdulillah puji dan syukur. Alhamdulillah. Oh, kalian pakai doa. Apa MC kena geplak. Ayo. Bang, bismillah awalan kate. Alhamdulillah puji dan syukur. Begitu. Eh, nih hari lu jangan banyak tanya, jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan cerita. Let's. Awas. Awas, golok. Hei, Let's. Nih. Let's. Let's. Woi, wah. Kotek, kotek, kotek. Hey. Ajar Julfikar. Jawara gondrong kecil kayak tate. Bang, ini juga lu. Ya, nih, gua tangkap nih pala lu bukan dicopot. Awas, wewe, Bang. Bang, jauh, jauh. Habis ini. Tembolok anak panjangan. Iya, apaan tuh? Daripada tegolok jadi pajangan. Potong buat bayar beban. Eh, lu tak kabur, Bang. Hei. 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 Royok, royok, royok. Gorila. Suwe. Tolong aku makan aja, Bang. Awas. Anak baik. Payah banget lu. Ah, eh. Lu bantuin gua, lu diem, gua kalah. Lah, ini lebih batu. Habisin Google. Hei. Dulu Bang, emang syarat pertama Bang udah turutin tapi masih ada syarat Bang. yang kedua. Mau tahu syaratnya Bang? Bedaknya udah luntur. Jadi Abang mau tahu syaratnya? Baik. Bang Mana? tukang laksa dagangnya malam, muternya jauh tuh ke pasar Keranji. Aduh. Abang, ayah kagak bisa denger, abang bisa berantem, tapi ayah mau denger, abang bisa mengaji. Aduh. Abang mau tahu juragan bisa ngaji apa kagak? Kalau bisa ngaji. Aduh, nggak usah dirawin lagi, Bang. Kenapa tuh, Ja? Juragan 3 hari 3 malam sebelum mau kawin jadi di dalam masjid. Oh, dia ngaji zikir salawat. Di dalam masjid Dia ya. ngaji. Dikunciin marbot. Waduh, sialan banget marbot. Emang iseng aja marbot. Bandel banget, gua kata ngaji dia kunci. Nih Bang, anak buahnya Bang. Waduh, Ji. Rojali. Wah, Rojali. Hitam, biji jeli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Terima nih. Terima, Bang. Marhaban.